Ташты паймандағы кішекси алының үстінзарқы сарында, чоғарқы таштыптан паза мадырдан келшеткен шолыр піркші. Ана ол орында ағыс қони паза гибедеді тоғынжаларының посты тұрғызылған. Хакас республикада сабызықтып шөрім ештірліше. Аның өнпегіні закон хайыштырып, ағыс ұзырған кізлеріні лезіне сағарырға, пазауларыны нандырыға тартырға. Бір күнді пошолже аймық басқа транспорт ештші. Неке сүржен ар-неманолар тартчан машиналар. Ана олардың әлерінің пішіктері паза тарылылған неманолары сынықталшы. Хакас еріндегі тайғыларды нашыл пайрамына 10 мұң сабыжық ұзырыл барша. Олық сені Қызылдыр крайының ағылшалар. Ол сен ағыз республика шұтағыларына жеткізі. Садығды өнінді сыбы құрбылары болыдыр. Тіген 2%. Билеттік тоқыстарын апарарға өнітін чарадық піші керек. Аны орындағы лесхосты алпаларға шарер. Анды ағысты қайды кезері көзділші. Закон хостыры апарылған тоқыстар шершаянға үрек итпенжелер. Барканерлер көпілі хорығы итсаладырлар. Ертхін жылды Таштып аймағында ГИБДД паза лесхоз тоғынжылары документ шоқ, елкі кескен кызлыр тұтпаныр. Кызлыр пшелыр, што закон сайбирға шарабыз. Сақчым пу жылды амдық керектір тоже болбыз. Штраф ұллуғ. Аны түлінжі лесхозды документ алып алзы. Елкі никлі болыр. Сайбық жыларға 4000 салковый штраф салышы. Кізі сайбығыны 9 толқышы қын хостыра еткен болза, ол 40 мұн төліп салар. Юридический кізілер тізен 300 мұн салковый. Аға қолзы болғыны ағыс үшін төлерге келезер. Тіген 1200 салковый тұрпырыр, сыбы 1400, қарағай 1600. Шер шаянға иілген үрік 5000 салковыйдан аспырзы сайбық жы оғылауынай нандырыға тартылар. Бұл күнді республикада шибірге шеті пост тоқытша. Олар тайғыдың сықшатқан прайда жоларды тұрғызылғанар.